Ben Süleyman Gönül Kırmaz, ziraat mühendisiyim. Ot adam olarak bilinirim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanımdır. Birçok YouTube kanalının altına gelen yoğun yorumlardan bir tanesi de ot adamı kuru öksürük için doğal yöntemler nelerdir? Bugünkü konumuz kuru öksürüğe doğal 9 tane yöntem vardır. Bunları tek tek anlatmak istiyorum. Kuru öksürük daha çok balgam ve mukusun bizde mevcut olmadığı semptomlar olarak ifade edilmektedir. Ve raporlara baktığımız zaman kuru öksürük daha çok viral enfeksiyonlar, alerji, sigara dumanına bağlı aktif ve pasif içici olarak hava kirliliği, kimyasal kirlilik, reflü ve kullandığımız ilaçlar bizim kuru öksürüğümüzü yoğun olarak tetiklemektedir. Kuru öksürüğe 9 tane etkili doğal yöntemi hemen çok hızlı olarak söylemek istiyorum. Benim en çok önerdiğim konulardan bir tanesi basit, kolay önerileri ben daha çok seviyorum. Birinci önerimiz zencefil. Zencefil gingerol maddesiyle özellikle boğazda iltihaba bağlı durumlarda son derece etkilidir. Onun için zencefil çayını içiyoruz günde 2 fincan. Daha sonra kuru öksürüğümüzde büyük oranda azalma olduğunu fark edeceğiz. Zencefili ayrıca balla karıştırıp tekrar 2 tatlı kaşığı geçmemek üzere alıp ağzımızda hafif bekletip yavaş yavaş yuttuğumuz zaman yine bizim kuru öksürüğümüzü baskılamada çok değerli bir yöntem olduğunu göreceğiz. İkinci kuru öksürükteki olay bal. Balın da özellikle yavaş yediğimiz zaman boğaza yapışmakta ve oradaki antiviral özellik sağlayaraktan özellikle virale bağlı öksürükleri kesmede son derece etkilidir. Ve 1 tatlı kaşığı, bilemedik 2 tatlı kaşığı uygun bir dozdur. Üçüncü kuru öksürükte yöntem karanfildir. Karanfili kaynamış bir su bardağının içine 4-5 tane koyup yudum yudum içebiliriz. İkinci yöntem karanfil yağından 3-4 damlayı ana çözelti olarak zeytinyağının içine damlatıp göğsümüzü ve sırtımıza sürebiliriz. Ya da karanfili 3-4 tane karanfili hiçbir şey yapmaksızın sadece ağzımızda tükürükle, dişle çiğneyerekten sadece ağzımıza yutmadan bekletip onun antiviral özelliğini, antibakteriyel özelliğini aldığımız zaman yine kuru öksürüğü ciddi anlamda azalttığı kayıtlarda geçmektedir. Kuru öksürüğü doğal çözümlerden bir tanesi de ada çayıdır. Ada çayını 1 tatlı kaşığı ada çayını kaynamış suyun içine koyuyoruz ve bu anlamda günlük 2 fincan içtiğimiz zaman ada çayı içindeki timol maddeleri özellikle boğazdaki tahrişi önlemekte, aynı zamanda boğazda öksürmek ve yutkunmadaki kasları da ciddi anlamda gevşetmektedir. Ve kuru öksürükte doğal yöntemden 5. yöntemimiz nanedir. Özellikle nanedeki mentol boğazın kaslarını gevşetmekte ve nefes almamız ve yutkunmamızı da son derece bize kolaylık sağlamaktadır. Naneyi de 1 tatlı kaşığı kuru naneyi kaynamış suyun içine koyup günde 2 fincan içtiğimiz zaman kuru öksürüğümüzün ciddi olarak azaldığını göreceğiz. Ya da bizim naneyi taze olarak kahvaltıda da tükettiğimiz zaman yine nane bizim kuru öksürüğümüzü almada, mentoller akciğerlerimizde güzel bir görev yapmaktadır. Bu anlamda ben naneyi de taze olarak önermekteyim. 6. yöntem papatyadır. Papatya özellikle bazen biz fark etmeyiz, strese bağlı da kuru öksürükler olur. Strese bağlı kuru öksürükleri azaltmada 1 tatlı kaşığı papatya çiçeğini kaynamış su bardağının içine koyuyoruz. Günlük 2 su bardağı içtiğimiz zaman yine bizim strese bağlı oluşan kuru öksürüğümüzü papatya ciddi anlamda kesmektedir. Ama
Papatyanın tadı size biraz sert gelirse birazcık da limon koyup tadı yumuşatabiliriz. 7. doğal yöntem kekik. Kekiği farklı türlerde kullanabiliriz. Bir tanesi tamamen bir çay kaşığı, tatlı kaşığı demiyorum, çay kaşığı öğütülmüş ince kıyım keki kaynamış suyun içine koyup yudum yudum içebiliriz 2 fincan. Ya da kekik yağını az miktarda göğsümüze ve sırtımıza sürdüğümüz zaman yine kekik yağı bizim kuru öksürüğümüzü alır. Bir yöntem de kekik yağını direkt kaynamış suyun içine 4-5 damla damlatıp havluyla başımıza kapatıp onu nefesle aldığımız zaman bu buhar durumu da bizim yine kuru öksürüğümüzü ve akciğerlerimize son derece yardımcı olmaktadır. 8. kuru öksürüğü kaldırmanın yöntemlerinden bir tanesi de kuru soğan. Kuru soğandaki sülfür kuru öksürüğü azaltmakta çok etkilidir. Biz bunu farklı farklı kullanabiliriz. Bir tanesi özellikle rendeleyip daha sonra kuru soğanı üzerine şeker koyup 2-3 saat sonra bu tamamen sulanmaktadır. Bu sulanan şekeri ve soğan suyunu beraber bir tatlı kaşığı, bilemedik 1,5 tatlı kaşığı yavaş yavaş gün içinde yediğimiz zaman yine bizim öksürüğümüzü almada son derece etkili. Soğanı farklı bir şekilde de kullanabiliriz. Soğanın suyunu balla karıştırıp yine bir tatlı kaşığı geçmemek üzere tüketebiliriz. Bu anlamda da yine kuru öksürüğü soğan kesmektedir. 3. yöntem ise soğanı ince ince doğruyoruz. Tamamen bunun üzerine çok hızlı sıcak ve kaynamış su döküyoruz. Daha sonra hızlıca havluyla kapatıp buradaki buharı teneffüs ettiğimiz zaman yine bizim kuru öksürüğümüzü ciddi olarak azaltmaktadır. Ve 9. yöntem kuru öksürükte son yöntemimiz bal ve limondur. Bunun esas etken maddesi limondur. Limon içinde bulunduğu C vitamini ve limonene ile bizim kuru öksürüğümüzü almaktadır. Bazen basit yöntemler çok bizim ciddi gördüğümüz olayları baskılamakta ve azaltmaktadır. Ilık limonu kuru öksürüğümüz başladığı zaman hafif hafif 2 fincan içebiliriz ama tadı sert gelirse birazcık da bal koyup tadı değiştirebiliriz. Çünkü bu limonlu su balla beraber karıştığı zaman bizim gırtlağımıza yapıştırarak nefes almamız ve kuru öksürüğümüzün kaslarını gevşetmekte ve enfeksiyona bağlı öksürükleri ciddi olarak azaltmaktadır. Peki Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alandan sağlık alanına taşıyacak. Bazen gelen bir zil sesi bütün sağlığınızı değiştirir. Sizleri ve doğayı seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.